Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas na puluan, gura, gan aya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nadano nan ti panagturpos ta, friend. Agturpos nga tamot da Jonas kan sami? Nagtuloy da nga tamot iti kolehyo? Adayo nga min tipurok da itipurok tayo. Saan ta nadamdaman no nagtuloy daw no saan? Ayan da nga tamat itan. No nagtuloy da, nalabit nga agturpos da matakas kadata. Manu atawan adi tayo nagkikita. Wen nga rod, no agkita kayo ka ni Jonas, agtultuloy nga ta, ti panang sutil na kan ka? Jak amo. Ngam no makasarak tayo ti trabaho ta. Amangan no saan tayo nga agkikita pa eh. Sa bagay, agduman tumatan ti pagtrabahuan tayo. Kasano kuma nga agkikita tayo pa'y? Bagay ko kadimot lang to'y barungkaw. Kita man. Kaslan samot bangkaya kundi tao'y. Bangkay ayala ang timabadwan iti kasta. Tapno ko na amaipayda iti lungod. Iso nga ro, dadamagak no bagay kumutlaang wano saan. Ay bagay mo man, wano saan. Kastanan tagmarcha kamot ako nam. Ay, saan samot ka no akas iti daddo mga graduar, akaaduan at tinaganak ti mangimarcha. Sa balik ka no soldado, isuda lang tagmarcha. Ngam adda kanumot na isang rat pagtugawan ti kabagyan ti agturpos iti PMA. Kat ijay ati pagtugawan tayaw. Ay, hehehe. Agsikawil tayo mo't amang buya kadakwada nang runa iti anak ta. Kadete ko naman. Ay, ayan nga tan ni Jonas dita. Agpapadamot ngamin ti bado da. Nagatidog ti linya. May sa tigaraw da. Ay uray siyak. Saan ko ang mabigbig no ayan ti anak ta? Mayat lakit din nakitaan ti panaggaraw da. Paggigitan daaw. Ay, di ka tumanagaray. Tamadlaw-launay nga ignorante ka. Taltalyawan na kanday ta nakatugaw iti asidag mo. Oh, alya nga ignorantay. Ignorante pala aya. Ket no nakabado ak iti barong Tagalog. Bale, wunan. Basta saan ka at tumanagaray, ta nakababain. Kablaawan kayo atwang agkayem. Nakaturpos kayo matlaangan. Agyaman kami nanang. Tay ko nakon. Isagot ko kada kayo to'y diploma. Agyaman akmat, nana. Sapay ko ma, tamay may sama ng ti pagtrabahuan nyo. Tapno na kayo lang tati ang kadkadwa. Wan, nana. Adda ka no kabarbaro nga ospital para kadagiti soldados. Ijay kami kano nga agablay. Kabarbaro nga ospital ko na. Wan nanang. Kabarbaro. Iso nga ado ti bakante para nurse. Malaagawaan nyo nga ron ti mapanagaplay. Barang mapagasatan kayo, anak ko. Anya ti imbagada. Kaano kano amang lukat ti kabarbaro nga ospital? Inton umay ka no abulan. Masapul aka na yunan tati umay ag-follow up. Sige. Agpakada ta nga rod ija ospital ang nag-volunteeran ta. Dayta ko matibagak. Agpakada ta. Tapno agsagana ta ija kabarbaro apag-applyan ta. Addan sa kanupay nurses quarter ija nga ospital. Wensa? Karaman sa ngamin dagi ija nga ospital iti pasilidad dagiti militar ka no? Sigurado lakit di soldado ti ado a pasyente ijay. Lakit di taas si dagkat nga rod ti kampo dagiti soldados. May destinon samot ije adayo je anak ta.
Ay, na ito'y ti pagdaksan na no soldado ti anak. Ay, wen nga rod, lakay. Sapay ibaga na idi amakastrek ijay PMA. Kat perme, aragsak mo. Ay, jakmat nga rod na panunot, akas to ito ti mapasamak. Inton maideploydan. Ay, ikararag talatan, akanayon ko maamaili si iti anyaman apagad. Kan maday apasamak. Ay, anya hapay nga no di kasta. Ay, bakit? Mangtid ka man kit di ti kwartam. Tada papanak. Ah, papanam ko ma. Ay, no igatang mo iti arak. Awan, taing gatang ko iti bagas tinaudi nga inted mo. Mapanta ka nun ag-report iti nagaplayan ta akabarbaro nga ospital. Day ta timbaga ti head nurse iti pagpapaayan ta akas volunteer. Nasingpot mo ti head nurse ta imbaga na pa iti maipapan iti dayta. Kat sa bali nga ospital dyan nagaplayan ta. Nasaya at mati pa nagpuspuso na. Wen nga rod. No agtrabaho ta ijay. Mabalintamot nga agyan iti nurses quarter ako nada. Wen ka no, talaga na isang ratday dya a quarter para kadagiti agtrabaho ijay. Kasagdadamo a soldado. Maipantayo kano ijay lugar nga agraira dagiti rebelde. Kitaan tayo kano dagiti rangers a may destino ijay. Anyapay ngay bro. Dayta ti sinapataan tayo at trabaho. Isung agtungpal tayo. Military truck ti mga itulod kata tayo ijay. Ala, agsagana tayo nga ruden. Tahus tunto, no addan ti truck. Ay, kapilitan nga ibaklaytan tinadagsen nga armalite. Saan lang armalite? Pati dagiti gamit nga itugot tayo je papanan tayo. Imbaglakit din, tanaawat ta akas nurse iti daytoy nga ospital. Wen nga rod natungpal matlaangan ti arapaap ta. Ama ipermanente kalpasan ti panag-volunteer ta. Uray medyo adayo ti lugar tayo. Tamabalin tamat nga agawid no makaala ta iti live ta. Ken, mabalinda tamot nga umay pasyaran dagiti kabagyanta. Tadamot quarters tayo ditoy apang sangailyan tayo kadakwada. Wan matkit di ha. Tinapatag kit addan trabaho ta. Saanan a volunteer laeng. Nagbunga matlaangan ti panagan-anos ta. Gayam. At datayon dito'y kabambantayan, apakakitaan ka dagiti adu a rebelde. Sapay manang lilipot kano dagiti rebelde. Anya day, Jay? Addamanan. Addan samot ang bush. Agsagana tayo. Kalat na ito At dalaki din nakalamang dita a rebelde. Anyapay ngay. Kasta ti paglaingan da. Aglamang da. Sada agam bush. Ala, kumlib ka! Ada ka no umay nga ambulance. Kung nati inyawag da dito'y ospital. Soldados ka no ti iyag da. Kasta ka di. Kaasi damot no kasta. Nasalamaan da nga ta ti kunkunada a rebelde. Pero wisyo kit di dagita rebelde. Aday tan ti ambulance. Sumabat tayo ni ti Ayanda. Dajay, surutan ta ti dua soldado nga imbabada. Inlugan da iti stretcher. Surutan mo ti kakadwa ta ti daddo mga soldados. Saan ka di adasam ka ni Jonas dagitoy? Wen, mabit lang kita ti dara-daraan yung plate da. Friend, isudang agpaiso. Nasalamaan siguro dagiti rebelde tinagluganan da at truck. Umayon ti doktor amang kita kadakwada. Soldado gaya man dagiti doon. Hanggang naawanan da iti puot. Nakaro siguro ti pan nakadangranda. Hospital mo tanto yan ta, bro. Nakaidata mo tan iti katrete hospital. Wan nga rod, bro. Agpadamat nga iti imata ti ayan ti benda. Wan nga rod. Jobless kid di dagiti rebelde. Nga medisimang pati reinforcement.
Adumat tinarasing ka dagiti kabusor. Huwag nga rod. Kat pinakamatan pa iti helikopter dagiti naglibas. Apaman ang makapaimbag ta. Maisublita manen iti destino ta. Impadamag na iti radyaw nga inambus dagiti rebelde dagiti soldadaw. Ay, kasanon nga'y dagiti soldado. Naipani di ospital dagiti nasugatan. Kastamot din dagiti nawanan gasat. Ay sapay la kumata saan akaraman ni Jonas nga anak ta. Ay, saan ba't siguro? Ay, daytoy ti pagmadyan ti soldado. Kanayon nga agpagad ti biyagda. Ay, saan mo't ang kanayon Ang damot dagiti sana soldadaw nga madisgrasya latamag. May warwarasan ti kanan dagiti pasyente. Sigurado asan ang makapangan dagiti dua. Tanasiminto ti ima da. Intaman ijay, takitaan tayo da. Friend, ang mga aga pa kayo manan ka ni Jonas. Depende. Ngam, saan mat siguro nga inuubing ti panunot na itan? Wan Kita tama nga aga pa kayo manan. Sanak matan anakot tong akas iti kanayon na nga ibaga. Sige, mapantangarudan. Ay, una yan. Dito'y tayo pa'y ospital, nag-reunion. Kasanuta nga amangan bro. Santa mo ta maigaraw ti imata. Huwag nga rod. Suset? Aileen? Oh, kumusta kayo? Makapangan kayo kadi? Umayda kayo tulungan amangan? Kaya't nakadya tulungan amangan, Ma'am Suset. Unay matanta, Ma'am Suset. Saan ka din ako tungit? Saanan? Napintas unay ang Madam Suset. Uy. Di nakawagan itikas ta kunakmanan. Soldado kayo gayaman ka ni Sammy? Wen, kat nurse kayo matgaya madwa. Da kayo pa'y tinurse mi ita. Takas to'y ti kasasaad mi. O ala, subwan da kayo. Tainton madamdama, injeksyonan da kayo iti agas. Kasapulan, tapno saan nga ginfection, titulang yo. Mayat mo ti saritaan dagiti do. Saanan akas idi akanayon nga agapa da. Amom ka di. Ngayon di adda kami pailang iti PMA. Kanayon amalagip ni Jonas ni Suset. Isupay ti tagtaga inupan na. Kasta ka di? Siming patsamat ang tigayom mo. Saan nga minan nga ubing? Matured meten. Iso nagbaliwan Di mo makita adinan sutilan ni Suset. Nasaya at mat Panagkitak. Mayatan ti panaglanganda. Idi pa ya mailiw ni Jonas kini Suset. Akas iti pan nakailiw kumatken ka. Idi saan tayo nagkikitan, kailiw da kayon. Ay sus! Tainraman mo pa'y tibagiem. Saan man, agpaiso ti bagbagak. Ikanak iti gundaway ko amang ipaneknak iti bagbagak. At daamin kan kaagundaway, Sami. Kaya't ko dumawat kan ka iti pamakawan. Gapu iti kanayon ko iti apanang sutsutil kan ka. Nalipat akong dagijay, tanabayag matan, Jonas. Kaya't naragsaka ka. Tasaanan asatanas ti awag mo kanyak. Maawagan lang ti tao iti satanas, no saan nga umno ti aramid na. Agyaman ako unay tanasingpat ka. Nalipata mo ti kinalokok. Ngam ikari ka. Saanan na maulit tayo jay? Maulit? Kasano ko maulit? Kat sabalin ton ti ayan mo. Kasta akmat. Sabalin mat ti ayan ti trabaho. May destino kaming dito Kat dawata nga ikanak iti gundaway. Amang ipakita kan ka iti nasudi at arigagay ko.
Saanan asyak day di sigod. Ngaw-awagam iti satanas. Madamdamalaan, ikatanda ka nun ti simento ti imayo adwa. Ket agyaman kami unay kada kayo adwa. Tainasikaso na kami. Kabayatan asan kami pa'y makapangan. Pagrebengan mi akas nurse ti inaramid mi. Sapay ko ma. Tagnanayon asikat ti nurse iti biyag ko. Suset. Ay ayatan ka unay. Suset. Nagparta ka matan, Jonas. Aguray ka pa'y mata. Dumawatak iti naan-anay agundaway. Nga agrayo kan ka. Suset. Adakan ka dayta, Jonas. Ditan papagayam tinaggibusan. Ti serya tayo itaalawas na pauluan. Gura kan ayat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.